Arep pada mang ndi kok? Dolanan. Ya yo nyung bemelu yo. Ya yo dolanan nang kana bae sih. Ya ayu. Jangan dolan apa? Oke sih Leo yo. Yo sono nyong tak njogong duit lah. Si Maleong. Pesen iya. Nyong berarti ya cendel ya. Ya apa ya kasih. Nyong apa ya? Apa ya? Wah mending lele bae. Wes singa. Ya wis nyong lale. Nek rai kaya singa. Kasih Maleo. Orang hutan. Nyong orang hutan. Hop. Besok balapan pitu. Ya ayu. Sing menang oleh duit 5.000. Di sih batire ya. Ora tekan-tekan. Turulah. Bocah bengoro. Lebu bae yo. Lah, aja lah. Gangguni bae yo. Ayo, nek ngorok bae kaya kebo. Waduh, kasih banget sih.